Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Isunji azekka, Micro ouvert, asawaḍ yelli, tadwilt i iɣaben azal n tlata wussan-akini, tuɣal-d ass-akini s lferḥ d ameqqran, d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi tadwilt i nwulef s jmaɛ-aɣ-id, bac ad d-nawi ɣef Fadal, ad d-nawi ɣef terbaɛt n JSK, ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt, ad d-nawi diɣen isallen sya u sya icudden ɣer temɛict-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu, neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, neɣ di tmura nniḍen, anda llan wid iḥemmlen la JSK, anda llan wid iḥemmlen tamurt-nneɣ, wid iḥemmlen ayen yelhan, ayen n lebni, mačči d ahuddu. Ihi akkagi nɣab ussan-akini, pour des raisons bien sûr privées, pour des raisons indépendantes diɣen de notre volonté, ur nessaweḍ ara ad nexdem le direct, xaṭer laqen ttawilat, xas d ttawilat d imecṭaḥ, il faut les préparer, il faut les déplacer, donc ɣef wayakini i fi nɣab, ur nessaweḍ ara, d acu neqqim-d yid-wen s le direct le matin, di tṣebḥit, nettili-d le direct, anda d-nettawi la revue de presse, ɣef la revue de presse, ayen d-qqaren yiɣmisen n waddal, neɣ la presse sportive, les journaux sportifs, winna nkemmel nettawi-t-id bac ad ken-id-nxebber ɣer wanda yessaweḍ leqdicat, ama d tarbaɛt taɣelnawt, ama d tin terbaɛt n yilemẓiyen inaddalen n tmurt n Leqbayel, neɣ Leqbayel, la jeunesse sportive de Kabylie. Tanemmirt-nwen i wid i walaɣ kecmen-d akka déjà, Qasi Qasi, 15 SM, Myriam, voilà, wid i d-ixedmen dihin i Top Chat, wwin-d awal, azul fell-awen, azul i wid yebɣan ad d-kkin yid-neɣ, neɣ azul diɣen i wid ara iwalin la vidéo-yakini, imi ara tfak tedwilt, wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-tabaɛem leqdic-nneɣ, d leqdic i d-ittawin isallen, d leqdic anda nebɣa ad t-nessiẓ ɣer zdat, meɛna tiswiɛin ttaṭṭafen-aɣ kra iɣeblan, d ayen i ɣ-yettaǧǧan nettebɛad akkagi, ur nessaweḍ ara ad d-nini mahat akken tenwam. Ncallah ar zdat, mazal ad naẓ ar zdat, ladɣa mi ara nẓer llan wid i ɣ-d-yefkan kra n les dons, am Fouad Million, Abdennur, yella yiwen umeddakel diɣen di Kanada, llan wid diɣen i yenwan akka ad ɛiwnen tadwilt-nneɣ bac ad nawi matériel lɛali, mahat ma nessaweḍ qwal les dons fell-aneɣ, ad nernu wid ara yekcmen yid-neɣ di tedwilt, ad nawi vidéo, mačči i tedwilt kan, ad nexdem akk i la chaîne Kabylie News Télévision, anda ad qqaren, ad nessiẓ ar zdat, avec une équipe plus étoffée, ad d-nawi les vidéos sya u sya, ladɣa ɣef wayen yeɛnan addal, takini di tmurt n Leqbayel. Donc, s wacu ara d-nebdu? Ad d-nebdu s la huitième journée, la JSK, ass wis 8 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin ass n 23 Tubeṛ akini, igi nella. Donc, deg wussan i d-iteddun, ad yili temlilit gar la JSK akked tin Ccabab n Qsenṭina, CSC, deg unnar Ḥemlawi, ɣef, ad yili ɣef 6 n tmeddit, neɣ ad yili, voilà, à 18h45, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin kra i d-yeffɣen sɣur l'AFP, mi d-hedren ɣef la transmission n match, axaṭer match n JSK contre CSC ad yili, ad d-iɛeddi di tilivizyu, akken diɣen ara d-iɛeddi match n MCA Nehd, ara yili, ad d-yilin ɣef 5 tmeddit akked l'USMA Kaba Bordj Bou Arreridj deg unnar n Boulyuɣin ɣef 5 tmeddit. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ d amezwaru. Tis snat, ad d-nini kan isallen i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK, qqaren belli Sambu Kaba, laɛeb-nni i d-wwin bac ad t-jerrben ma yezmer ad iqabel tilufa dakini di la JSK. Nnan-ak mazal-it di stade le test. Mazal ttjerriben-t, mazal ur d-yeffiɣ ara wawal, ur d-teffiɣ ara la décision fell-as ma t-ṭṭfen neɣ xaṭi. Akken diɣen i d-yeffeɣ lexbar belli Tizi Buɛli, Bembuṭ akked Bunwa kkan-d i les entraînements ass-akini neɣ iḍelli, u diɣen Ḥemrun, llan wikini blessin, blessin, ttwajraḥen, donc ikkan-d uɣalen-d, ad d-uɣalen ɣer lɛeb, donc ikkan-d l'entraînement ass n ttlata-yakini, u Ḥemrun diɣen yettwabna bac ad d-yekki ass-agi, ad d-yuɣal ula d netta l'entraînement ass-akini n wass n larebɛa, d acu, on va vérifier ça. Akken teẓram, les entraînements de la JSK, c'est à huis clos. Donc, même la presse ne peut pas accéder, donc ur nezmir ad nẓer ma yella yekka-d finalement Ḥemrun neɣ xaṭi l'entraînement. Ad nernu kan diɣen s wudem unṣib yeffeɣ-d sɣur uxxam unṣib n la JSK, belli Ben Crif Ɛeddadi akked Ben Sayeḥ rzan l'équipe nationale akken ad d-kkin di temlilit n terbaɛt taɣelnawt di repos, ass n 19 akini Tubeṛ di Lmerruk, donc ass n ssebt ad rzun ɣer dinna. Ad d-kkin imahat ad leɛben, ur neẓri ara amek ara d-yili wayakini. Voilà, d wikini i yisallen i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef la JSK. Ma tebɣam kan, donc, ɛla ḥsab la JSK, l'horaire kan n stade, tiswiɛin ad d-inin ad leɛben ɣef ssaɛa 6 tmeddit, tiswiɛin ad ak-inin ɣef 7 ɣer 4. Donc, ur neẓri ara qu'est-ce qui se passe, d acu, ad d-ibin akka kra n wussan s wudem unṣib, ad tefru temsalt-akini, ma yella ɣef 6 tmeddit neɣ ɣef 7 ɣer 4. Voilà, enfin, la dernière affiche i d-tefka la JSK, ad d-tili temlilit ɣef 6 tmeddit. Ma yella sɣur la LFP, dinna yeffeɣ-d belli timlilit ad d-tili ɣef 6 ɣer 4, imi d-fkan le programme, la transmission des matchs, sersen-d la JSK akked CSC, ad yili deg unnar n Ḥemlawi ɣef 6:45 dqayeq. Ur neẓri ara ma yella d lɣelṭa yellan, neɣ imahat bɣan ad d-inin ɣef 5:45 dqayeq, neɣ dɣa ɣef 6 u 45 dqayeq, umi d-tefka l'annonce-akini, nnan-ak ma tebɣam ur t-id-ɣreɣ s trumit, anda inak trois matchs de la huitième journée du championnat de Ligue 1 seront retransmis en direct par l'entreprise publique de télévision nationale, EPTV, مع télévision n Lezzayer, mercredi 23 octobre. Il s'agit de MCA NAD au stade du 5 juillet à 17 heures, du CSC JSK à Constantine, stade Hamlaoui, à 18 heures 45, qui dit akked l'USMA Kaba à Boulogne à 17 heures. Ur nefhim ara ma d lɣelṭa yellan, neɣ yettwabeddel lmatch-agi, lweqt-agi n la JSK. Clairement, tekteb-it-id, prochain match, huitième journée du championnat, CS Constantine, JSK Kabylie, 23 octobre 2019, à 18 heures, Constantine Hamlaoui. Voilà, akka i s-d-nnan. D acu llan wiyaḍ i d-yewwin diɣenni, imahat les pages Facebook, donc, le site officiel JSK, akked la LFP, la Ligue de football professionnel, kul yiwen amek i d-yenna, i lweqt yidi kra n les pages Facebook, kul yiwen d acu i d-yewwi diɣenni, l'horaire exact, am l'horaire exact, wakin si yiwen ahat la polémique fell-as. Din kan yiwet la page la plus proche, elle est proche de, imahat, yettbin-aɣ-id belli elle est proche de la JSK, tenna-d belli timlilit-agi ad d-tili ɣef 6 u 45 dqayeq. Donc, ɣef 7 ɣir rebɛa. Donc, ad d-ibin akka kra n wussan, ad d-ibin s wudem unṣib, ma yella dɣa akka ara d-tili la rencontre-agi. Ass-agi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ass-agi-nni, ad d-nawi diɣenni ɣef temlilit n terbaɛt taɣelnawt n tmurt, anda akken teẓram, turar iḍelli di Lille, u terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt taɣelnawt n la Colombie. Iswiyen i d-yewwi Buneǧǧaḥ di dqiqa tis 15, yerna-d Meḥrez di dqiqa tis 20, yerna-d Meḥrez di dqiqa tis 65, zdat n kter n 40,000 n yemdanen i yellan dinna, pour supporter tamurt, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, tarbaɛt ideg i d-yekka Mburḥi, Ɛeṭṭal, Ben Sbaɛin, mbeɛd irumplasi-t Ɛebdelwi di dqiqa tis 90, Mandi, Ben Lɛemri, Gedyura, Ben Naṣer, Feɣuli, Ben Layli, irumplasi-t Brahim di dqiqa tis 77, Meḥrez, irumplasi-t Ɛebbayd di dqiqa tis 84, akked Bunjaḥ, irumplasi Slimani di dqiqa tis 72, asleɣmay, akken teẓram, d Ǧamal Belmadi, donc, i d-yerran tarwiḥt i l'équipe, i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, l'arbitre yerna mazal 7 dqayeq i yerna i temsalt-agi. I temlilit-agi, surfet-iyi. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad d-awiɣ d isallen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, tura ad nefteḥ le Viber, anda tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayakini, ama d l'équipe nationale, ama d timlilit i d-itteddun contre Constantine, d acu i tettwalim, d asteqsi d acu, d acu i tettwalim, est-ce que timlilit n Constantine ad d-tḥerrek tarbaɛt n JSK, ad d-tuɣal avec une victoire imahat, neɣ le nul, neɣ ad tkemmel di la crise-agi n le but ulac, akken teẓram timlilit i d-yellan di Cclef, gar la JSK akked Cclef, d timlilit yettikin deg wass wis rebɛa, tilɣuɣa, match retard, txesser-it la JSK, 1 ar ulac, U ayakini d tanfult taqerḥant, taqerḥant-nni yuɛren mliḥ, malheureusement, akkagi. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma ulac, ad awen-d-iniɣ, c'est vrai, neqqel-d ass-akini bac ad nuqem, mazal tuɣalin à partir n uzekka, ass-akini, c'est pour marquer berk le pied, nenna-yas ad d-nawi surtout deg wayen nniḍen yeffɣen addal, mais tettiki-d deg-s JSK, d aheggi n yiwet n tiddukla, Arc-en-Ciel i s-qqaren, dagini, di Tizi Wezzu, d aheggi i yiwet, yella wi ɣ-d-yessawalen, ad s-id-nsel anwa i ɣ-d-yessawalen. Azul. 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 Ah, d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Ah, Racid, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Un instant. Un instant. Non. Ulac ṣṣut. Azul. Ulac ṣṣut. Malheureusement, ulac ṣṣut. Voilà. Ma ur d-issawalen Mustafa, malheureusement, ur tesɛiḍ ara ṣṣut a Mustafa. Azul. Azul. Atan yeqqel-d ṣṣut s wid d-icebba Rebbi. Azul. Azul. Coupé le son. Le son est coupé. Azul. Hḍer. Ah, voilà. Le son, c'est à niveau-inek. Donc, le son, ar ɣur-k, ça ne va pas, a Mustafa. Voilà. Mais ṣṣut ur ileḥḥu ara mliḥ sɣur-k. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, xẓer, vérifier ṣṣut-inek. Non, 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 non. Ah, bah, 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 semmeḥ-iyi. Non, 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 non. Non, il n'y a rien. Donc, akkagi, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit-agi i d-itteddun, la JSK contre CSC, d acu tettwalim i terbaɛt n la JSK, est-ce que tebɣa ad d-tefriq, neɣ il y a un problème réel au sein de la JSK? Ad d-nawi kra kan n lweqt, u ad d-nuɣal imir azekka s ttfaṣil ɣef wayen i d-itteddun. Voilà. Donc, nniɣ-awen, tettheggi, surtout dagini, yiwet n tiddukla, bac ad d-yili yiwen volontariat. Usezdeg dagini di temdint n Tizi Wezzu, u ad d-yili deg-s d acu, c'est un nettoyage de la ville de Tizi Wezzu, qqaren-as l'association Arc-en-Ciel, d nettat i d-yegren tiɣri i wayakini, imezdaɣ n temdint n Tizi Wezzu, bac ad d-kkin, donc, ass n ssebt, dagini, di temdint n Tizi Wezzu, akken ad ssizdgen un maximum. Ad kan tewsex, tewsex mliḥ temdint n Tizi Wezzu, tineggura-yakini. Yeqqel-itt-id lewsex, qqlent-id deux phénomènes i tt-id-yeqqlen, mačči yiwen, amezwaru d lewsex, yebda yettuɣal-itt-id l'informel diɣenni di les trottoirs, anda aznuzu di les trottoirs yuɣal d kra imekwan, ur neẓri acuɣef, d acu i yellan. Donc, imahat asezdeg-agi ad t-id-itbeɛ ula d winna n les trottoirs, kra n yemdanen, xas yella wid yeznuzuyen d lḥeqq-nsen ad zzenzen ma yella les ambulants, mais deg umeḥwal bien déterminé i teswiɛt ilaqen. D acu, anda ttwajinin, nwala-d kra imekwan tameddit-akini, nɛedda-d deg ubrid, anda d-nufa pratiquement yiwen ukummersan yebɣa ad yexleq, qrib yeɣleq abrid, u déjà yessufuɣ-d les cajots-ines n sselɛa-ines, armi pratiquement ur d-yeǧǧi ara. Yeǧǧa-d kan azal iɛeddi yiwen uḍar n bnadem, D'ailleurs, nniɣ-as personnellement, nniɣ-as mazal kan ɣelq-d abrid akkenni, ay ameddakel, ay argaz lɛali, akken neqqar, mazal kan ad d-ɣelqeḍ abrid, u tekfa temsalt. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, ma tebɣam ad d-ikkim deg usezdeg akkenni d lɛali, asezdeg d lɛali. Aṭas i d-ikecmen yid-neɣ di Top Chat, voilà, donc, llan wid i d-yewwin akken d akkenni, qati qati, nekk j'ai lu sur le net que la JSK va lâcher au prochain mercato, et c'est vrai, ur neẓri ara, ilaq ad d-ibin, de toute façon ad d-yaweḍ wass-nni, ad d-ibin, voilà, d wakken kan i d-walaɣ dagi, wiyaḍ sellmen fell-aneɣ, voilà. Ass-agi waqila ur theggam ara bac ad d-ikkim yid-neɣ. Ur tenwam ara ahat aṭas n wid ur bnan ara bac ad d-ikkin yid-neɣ. Donc, l'émission, elle va s'écourter, ur tettɛeṭṭil ara. Ad d-iniɣ kan di temsalt-agi usezdeg, la JSK ad d-ɛiwen ayen akkenni, l'organisation n twizi akkenni, le volontariat akkenni, anda tamezwarut wid ara d-yekkin zemren ad rebḥen les tickets, ad kecmen ar yiwen n gala ɣef 3 tmeddit deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. U diɣen llan wid ma bɣan ad sen-id-iṣiḥ les tickets bac ad kecmen ɣer lestad u ad walin timliliyin n la JSK, ad walin yiwet n temlilit n la JSK s utiki gratuit. Acu ara rjun arma teqqel-d la JSK, arma fukken les huis clos i d-yennersen tiqerray f uqerru n la JSK. D wakini, donc, ara wen-id-iniɣ, donc, l'action de volontariat ad d-iniɣ gar 8 ayamma d 1. Umbeɛd ad d-iniɣ une soirée neɣ spectacle, 14h, 16h30, spectacle écologique surprise à la Maison de la Culture Mouloud Mammeri, qui sera animé par un chanteur de renommée. Neẓra ur d-nnan ara d acu. Umbeɛd, des tickets de stade seront distribués à titre gratuit aux volontaires pendant l'action de nettoyage. D wakini, donc, d wakini i d le programme, l'action akini n l'association Arc-en-Ciel, i s-qqaren, nettat i iheggan ayakini, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ numru-ines, ma tebɣam ad tessiwlem ar l'association akini, 06 68 050 159. D wakini i d numru n, amek i s-qqaren, l'association Arc-en-Ciel i d-iheggan leqdic-agi n twizi usezdeg temdint n Tizi Uzzu, i ifuḥen aṭas iberdan, fuḥen, fuḥen, xtar aṭas, mačči d kra, ilaq ad d-ddmen iɣallen bac ad tt-ssizedgen. U diɣenni, ad d-rnuɣ kan, ad t-id-ɛiwdeɣ belli l'informel neɣ wid iznuzuyen deg iberdan bdan ttuɣalen-d lweqt-agi, ça fait un effort incroyable bac ttwakksen, bdan ttuɣalen-d iberdan, les trottoirs ɣer imezdaɣ. Tura atan ad d-uɣalen, ama d lebɣi n la commune Tizi Uzzu neɣ l'APC ad torganiser un endroit, un vrai ssuq, anda ad rezzun tinna imdanen, ad d-aɣen sselɛa-nsen, ad sɛun amkan anda ara stationnin, ad d-aɣen, wiyiḍ ad zzenzen diɣenni sselɛa-nsen, ad tt-issinen, ad yili yeqreb, mačči akka am le marché-nni de proximité situé à l'extrémité deg winat dagini berra temdint n Tizi Uzzu i d-yezgan imi ara teffɣem ɣer Licaɛban, yeɣleq ar ass-akini i leɛmer yelḥa. Voilà, D wagi kan ara wen-id-iniɣ ihi ass-akini, wen-iniɣ ur d-ssawalem ara, iban wid iwulfen ssawalen, ttaken-d yid-neɣ, icba-yi-d Rebbi ulac-iten. Wid... Allô. A Mimu. Azul, lɛeslama. As teqqareḍ win cna d-issiwyen, as ad d-kas ssiwya, ad tmuqu yak. Ruḥ ad ɣelqeɣ timacinin, a si. Ah, ur tɣelqeḍ ara, a Mimu, ur tɣelqeḍ ara, mazal tiwwura. Ah, la ttnuddumeɣ, mais bɣiɣ ad qqimeɣ yid-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Ur ẓriɣ ara, tura kkiɣ si lxedma, meɛna ur la, seg kkiɣ si lxedma. Ur ẓriɣ ara acu sujet n wass-agi, ugadeɣ ad ɣiḍeɣ, neɣ mulac ad ɣiḍeɣ. Wa teẓriḍ d acu, steqsaɣ-d yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, est-ce que le match-akini i d-itteddun, la JSK contre le CSC, i Qsenṭina, est-ce que ce sera le déclic, ad d-uɣal la JSK ad d-tuqem, d acu i tettwaliḍ? Est-ce que ad d-tfiq neɣ il y a un mal profond i la JSK teḍɛef? Voilà. Voilà, tura, a Mimu, jbeɛ Rebbi, keččini tugadeḍ ciṭṭaḥ. Mačči ugadeɣ, xaṭi, Aya, nekk ugadeɣ, nekk ugadeɣ, parce que mačči ad nettuɣal ar lehdur-nni akk n winat. C'est un match iwar, Constantine tura hna, ça va pas. Mais ur nezmir ara ad d-nini Constantine ça va pas, nekkni nezmer ad ten-nerbeḥ, parce que d Cclef i yellan ça va pas par rapport à Constantine. Ça veut dire nmuqel, nezmer ad nmuqel cwiya, un exemple, Bessekra, Bessekra, truḥ-d ar Tizi Uzzu, nerbeḥ-itt facilement, nečča-tt di llan. Tfehmeḍ amek? Truḥ-d CRB terbeḥ-aneɣ, truḥ Bessekra ar CRB qrib i terbeḥ. Ah, oui, oui. Twalaḍ amek? Tura, lmatch-agi n Qsenṭina, balak d déclic i nekkni. Déclic i nitni, nekk ssarameɣ d déclic i nekkni. Oui. Ur ẓriɣ ara, balak tura mačči ad naf l'entraîneur, parce que l'entraîneur, jbeɛ Rebbi, ur ad, même tura ad yuf iman-is. Oui. Parce que même les matchs Coupe d'Afrique, neɣ championnat, il faut pas, parce que ma nehder s la fierté, neḥmel JSK, nessaram JSK tawi la Coupe du Monde, nebɣa yakk kaynat. Oui. Mais ur yufi ara iman-is par rapport l'année passée, Dumas, ilaq ad necker aṭas Dumas daɣen. Ami aseggas iɛeddan i t-ssneɣ nekkini, mais quand même, il a fait un bon travail. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Voilà, après la pression i s-ixdem la direction, neɣ d Mellana, neɣ s-ixdem, yaɣ-d awiḍ-a, yaɣ-d awiḍ-a, ya netta k-ipromet acemma, il préfère ad iruḥ, wa yak-ipromet. Voilà, yusa-d tura wagi, wagi daɣen ttcekkiren-t, bon, ixdem, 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 balak ça marche, anga nniḍen di JSK, ça marche pas, tettwaliḍ, Dumas iruḥ-d, il a di JSK, il a fait un bon travail, iruḥ ar Lburǧ, hna tettwaliḍ. Oui, oui, ixdem un bon travail Lburǧ. Twaliḍ amek? Oui. Ça veut dire, Velud dagi, ata dagi. Ben, illa anga nniḍen, ça va, yewweḍ ar JSK. Ilaq ad d-nini kan, parce que ixuṣ, di JSK ẓriɣ ur yufi ara iman-is, balak d ḥaǧa ur s-neɛǧib ara, balak d joueur ur nlaq ara, parce que la JSK, à chaque fois ad iruḥ ujewwar, ur ttbeddi ara joueur deg umkan ujewwar-nni. Ilaq ara ad d-nini iruḥ Benɛǧiya, ur nufa ara wayeḍ yusa-d deg umkan Benɛǧiya, mačči d Benɛǧiya kra, newwet neɣ wayeḍ neɣ wayeḍ. Aṭas n joueur i iruḥen, mais ur d-nbeddi ara les joueurs deg umkan n wigad-nni. Voilà. Y a pas de problème. Tenniḍ-iyi-d belli nesɛa les joueurs, alors kkes winna, ilaq ad d-iruḥ yiwen, mačči am Benɛǧiya, xir n Benɛǧiya. Oui, absolument. Voilà, neɣ mu yessanef-as i winna. Voilà, nuder-d isem-is ala kulli ḥal. Parce que le match-agi contre JSK, ssaggaden irkelli. Parce que ma d tmuqel Cclef teɛya, quand même, les problèmes i k-yessan, amek i d aɣ-d-rebḥen, wallah ar ttaggadeɣ, parce que aṭas n les matchs i d-iqqimen, l'MCA, Qsenṭina, l'USMA, tfehmeḍ-d amek? Oui, oui, oui. C'est le moment seggmen iman-nsen, parce que c'est un problème, mačči xaṭer ma tewweḍ à la démission l'entraîneur, neɣ ad kksen l'entraîneur, parce que ur nessaram ara ad taweḍ ar dinna. Je souhaite ad régler les problèmes akked match-agi n Qsenṭina. Ça veut dire ad rebḥen le match-agi, mačči pas bon. Ilaq ad t-rebḥen, ah? Ilaq ad t-rebḥen, parce que, a Mimu, ilaq ara neffer iṭij s uɣerbal, 3-0 i Tizi Uzzu, aṭas, a Mimu. D ṣṣeḥ. Wa tura mačči d times i bɣa ad neccay. Voilà, Mellal yebɣa ad yerbeḥ, Ɛibud yebɣa ad yerbeḥ, Velud yebɣa ad yerbeḥ, les joueurs bɣan ad rebḥen, les supporters bɣan ad nerbeḥ. Ça veut dire nebɣa ad nerbeḥ irkelli, acimi ur nerbiḥ ara? Mačči d spécialiste neɣ d technicien kina, voilà. Voilà. Voilà, kigi tella, xedmen akk un bon travail, les joueurs, Voilà. Ẓriɣ ara, ulac, tura la chaleur seg usɛeddan, quand même, a ɛemmi Muḥ, seg usɛeddan zhan-aneɣ, a ɛemmi. Oui, oui. Twalaḍ amek? Neǧǧa aseggas-agi ayennat, akka, nessaram, parce que nebɣa ara nexṣer daɣen akked Qsenṭina, a ɛemmi Muḥ, neɣ ad nexṣer akked wagi, parce que ma, iwar, iwar, twalaḍ amek? Oui. Parce que ma d-awḍen, ttfurṣin akk iman-nsen ad aɣ-rebḥen, ttfurṣin akk iman-nsen, parce que JSK, c'est JSK. Les équipes, ad twaliḍ ɛyan irkelli, mais ad yaweḍ ar JSK, parce que Cclef, llaɛeb-nni t-yelɛeb Cclef akkenni, normalement ur tettili ara di le classement-agi. Tfehmeḍ amek? Ara twaliḍ ad tuɣalin akkelli, il faut activer, activer. Ad nettmuqil, nessaram ad d-smeḥsisen responsable-agi n JSK, tadwilt-agi-inek, ilaq ad d-ssawalen mi mnihen ar dagi. Ssarameɣ mi mnihen ad d-ssawalen ar dagi, parce que, absolument. Parce que yettqerriɛ ara, mačči à chaque fois ad yeḍru, parce que, a ɛemmi Muḥ, a ɛemmi Muḥ, tura ad nehder ciṭṭaḥ direct, ad tezɛef ara fell-i, a ɛemmi Muḥ. Ur d-neqqar ara parce que ma akken i d-ẓedmen warrac-nni ɣer lestad, ad nakuzi wa neɣ wa neɣ wa. A xuya, ẓedmen-d warrac-nni, tella la chaleur, 3-0, tura ḍeymen, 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 d ṣṣeḥ, mais la ɣaleb, a ɛemmi Muḥ, tura nessaram ara nniḍen, voilà. Qad Rebbi, a ɛemmi Muḥ, ncufi. Wallah ar kerheɣ, ẓren, ussan-agi, dayen, qqimeɣ di la ville nekkini, ad ttmuquleɣ les résultats, 1-0, ttaǧǧuɣ ad réserver, ad égaliser, waya fin de match, 1-0, texṣer JSK, anida di Cclef, yerna qqimeɣ akked yiwen ucelfawi, wa k-iqqar ad terbeḥ JSK, officiel, k-iqqar Cclef aseggas-agi teɛya, ad tuɣal ansi d-tekka. Mi tuɣal terbeḥ, neɣ ẓriɣ amek akka. Comment? Équipe teɛya, a ɛemmi Muḥ, teɛya, a ɛemmi Muḥ. Nekkini bɣiɣ ara ad ruḥeɣ à l'MCA daɣen ad yuɣal la vengeance-nni, qad Rebbi lmatch-nni. A ɛemmi Muḥ, 5-0, ad d-uɣalen akka kan, yerna l'MCA, c'est une très bonne équipe, hein. Oui. Tanemmirt a ɛemmi Muḥ, tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Muqel tura keččini ma tessneḍ ciṭṭaḥ, ma tessneḍ ciṭṭaḥ Ɛibud, tqerrbeḍ ciṭṭaḥ ar Ɛibud, ini-as ad k-d-iqqar agad Rebbi seg iman, agad, agad Rebbi, dayen. Inchallah. Akka. Tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Bonne nuit. Ad d-nini kan, responsable JSK, ma bɣan ad d-ssiwlen, ad d-awin awal, on n'a rien contre, nekkni, uqbel, acḥal d abrid nessi ad nessiwel, tilifun ur yettɛedday ara, nesɛa nnumeṛwat-nsen, mais ur yettɛedday ara. D ayen kan nezmer ad d-nini. Azul, azul. Allô. Allô, lɛeslama. Azul, a Muḥ Saɛid. Amek telliḍ? Lɛeslama, aniwa? D Ḥamid seg Iferḥunen. Ḥamid d Iferḥunen, lɛeslama-k a Ḥamid. Ça va? Allah, ça va, amek telliḍ? Wallah, ar aql-aɣ nɣab waḥed n 3 eyyam, aql-aɣ neqqel-d ass-akini ar tedwilt-nneɣ. Voilà. Lɛeslama-inek. Isellem Rebbi. Amek? Anɛam, aql-aɣ, ça va, ass-agi yelha lḥal, d iṭij, ça va, ṣubb ciṭṭaḥ f tesniwin, mais ça va, d iṭij. Qqaren-as taswiɛt-agi, qqaren-as taxerfit. Taxerfit, taxerfit. Tura, taxerfit, tura, c'est un faux printemps. Ah oui. I tura, ẓiḍ lexrif d-igran, puisque d-thedreḍ ɣef txerfit, lexrif d-igran, neqqar-as s leqbayel, lexrif ubusekkur. Tibexsisin ubusekkur, tibexsisin timeqqranin akkagi, mahwa-k neqqar taggara, yetteggray lexrif n ubusekkur. Wagi gar tasiwin kan i d-nemmeslay. Ass-agi tura ɣef wacu nebɣa ad d-nawi awal. Bon, ad d-nawi awal ma wa ɣef terbaɛt n la JSK mi sliɣ. Terbaɛt n la JSK tura, Muḥ Saɛid, tsemma timlilit-nni contre CRB, yeɛni timlilit-nni mgal CRB. Ilaq ad d-nini ayen yellan, CRB turar xir n terbaɛt n la JSK. Tella teǧhed, turar akken ilaq, tebɣa tineqqiḍin di Tizi Uzzu, tḥewwes, tewwi tineqqiḍin di Tizi Uzzu, mebruk fell-asen, xaṭer ilaq ad nili, ad nesɛu l'esprit sportif, ṛṛuḥ tamaddant ilaq ad tili ɣer ɣur-neɣ. La JSK ur tettwaɛqal ara deg wurar, ur tban ara. Contre Chlef, même Velud atan yenna-t-id, yenna-k belli ur ɛqileɣ ara tarbaɛt-inu, s liḥad mačči d tarbaɛt, mačči akken i d tarbaɛt. Tura dagi, a Muḥ Saɛid, a gma, ammer ad nwali am isem-is am yilindi, c'est vrai, am akken i d-yenna wagi iɛeddan akka, c'est le travail n Dima iban-d. Le travail n Dima yefka-d ayen yelhan. Aseggas-agi, Velud, je pense, yeɛni, wagi d ṛṛay-iw kan, a Muḥ Saɛid, c'est le recrutement yella ahat anda ixuṣ, wagi d, semḥ-iyi, wagi d ṛṛay-iw kan, ad k-id-fkeɣ. Lukan llan kra twalaḍ imyuraren naqal yuzzel fell-asen umeslay aseggas-agi, am Cwiṭar, win ay ileɛben ar Nnahd, twalaḍ Nnahd Dwala akked Ɛibud, l'ancien joueur n JSK i yellan ar Sṭif, yuɣal ar CRB, twalaḍ yuzzel daɣen fell-as wawal, taggara. Rrwaḥ n Maɛuc, Maɛuc daɣen, ẓriɣ, yeɛni, ma d netta i yebɣan ad iruḥ, neɣ d tarbaɛt, yeɛni, d président taḍeggar-nneɣ. Donc, ma yehwa-yak, nufa-d akkagi iman-nneɣ, yella ciṭuḥ, yella lexṣaṣ, malgré l'arrivée n l'Africain-nni, isem-is Dima. Donc, peut-être yezmer ad d-yefk akteṛ, lukan, mais akka, mazal peut-être ur yufi ara iman-is akken iwata lḥal, avec aussi l'entraîneur, tout ça. Acu bnadem ad d-ini, bien sûr, ad yesḥissef f ayen yeḍran, ad d-uɣaleɣ am timlilit n CRB, ad nesḥissef, yeɛni, bnadem, ayen yeḍran, atan am win tt-ixellṣen, txelleṣ-itt terbaɛt n la JSK, txelleṣ-itt ɣlayet, et puis, normalement, leḥwayeǧ-agi ur ttɛawadent ara ad ḍrunt. Ya xuya, tebɣiḍ ad tessupportiḍ, kcem-d ar wennar ad tessupportiḍ, ad txesreḍ, txesreḍ, trebḥeḍ, mais bac ad terẓeḍ ageryaj, neɣ ad tewteḍ s yidɣaɣen, neɣ s teqraɛtin, neɣ s wacu. Cebbiɣ annect-agi, c'est pas normal, c'est pas normal. Muḥ Saɛid, cfiɣ zik, ḥeqq Rebbi a sidi, aql-i nekk ḥkiɣ-ak déjà, je suis un non-voyant, ẓriɣ ara ttruḥuɣ ɣer stade, jamais deg yiwen ula d adegger. Wallah, a Muḥ Saɛid, ar cfiɣ, vraiment, s lferḥ, s lferḥ. Ah oui, surtout à l'époque-nni, les années 83, 84, 85, vraiment un public vraiment fabuleux. Teẓriḍ, kif ad tafeḍ, ur ttruḥuɣ ara, xaṭer c'est très important, ṛṛadyu deg ufus-iw. Asmi a Muḥ Saɛid i ttqelliben, asmi yettili uqelleb d ṣṣeḥ. Cfiɣ, Muḥ Saɛid, ad s-id-ḥkuɣ, yiwwas wwiɣ ṛṛadyu, yettqelliben, ibulisen yettqelliben, yenna-k, s les piles-agi ad tewteḍ ɣer lestad. Nniɣ-as, nekk ur ẓriɣ ara amek i wteɣ s les piles ɣer lestad. Yeɛni ad ẓer qellben uma d les piles, eh ben, voilà. Xaṭer ansi keččmen akk yeblaḍen-agi, les fumigènes-agi, merra, y a de quoi, xaṭer zik ulac annect-agi. Zik, cfiɣ-d nekkini ma ruḥeɣ s annar akkagi, ad nferreǧ, ad nezzeh, c'est un très grand plaisir. C'est un plaisir, a sidi, ad tqeṣṣreḍ d lɣaci, lɣaci ad cerhen, a sidi, kul ad nettnezih lmatch, kan ceɛleɣ lput. Lḥaṣun, c'est un plaisir. Taggara-agi, yeɛni, gar tacciwin, c'est malheureux, ma akka temlilit-agi gar JSK d CRB yeḍran, ur ilaq ad yeḍru. Nɛam, a Muḥ Saɛid? Ur ilaq ara ad yeḍru, axaṭer mazal les conséquences, mazal ad d-binent ar zdat, parce que tura, d acu i d-yesbin? Yesbin-d le huis clos, la JSK tettazzal à gauche à droite bac ad tuqem, bac ad d-taf un terrain, bac ad telɛeb. Mais les conséquences nniḍen, il y a des conséquences financières. La JSK, bien sûr, il y a des conséquences financières, bien sûr, il y a des conséquences financières, bien sûr. Et puis, tura telliwet lɛada di tmurt-nneɣ, Wagi mi neqqar, ur ẓriɣ ara, parfois l'opposition, amek ad d-iniḍ, llan kra, neɣ ni manipulateur, yezmer ad iruḥ anda akkenni nniḍen, ad iwet daɣen akken nniḍen, donc kra les supporters JSK, deg umkan lɛeflani, atan nutni i ifeddren ar unnar, donc une autre sanction, tfehmeḍ amek? Ama di Tizi Uzzu, atan ur tmenniɛ ara, ama anda nniḍen, les manipulateurs daɣen ad feddren anda nniḍen. Donc, c'est aussi une conséquence. I tura, taggara-agi tuɣal c'est une mode en Algérie, ma hwa yak. C'est une mode. Yiwen ad yili d supporter n flan, ad iruḥ matalan ar l'USMA neɣ ad iruḥ ar Blida, neɣ ad iwten dinna di Blida, ad wten les spectateurs, les supporters n flan, aya, suspenditen, parce que ad uɣalen daɣen ar tmurt-nsen, ad wten daɣen ar tmurt-nsen, suspendi. Donc, je pense, leḥwayeǧ ilaq ad ḍerrunt, ilaq ad nesɛu un esprit sportif, walakin daɣen, a Muḥ, semmeḥ-iyi, ttneggizeɣ-ak di sujet ar wayeḍ. Yeɛni, le professionnalisme-agi, a Muḥ Saɛid, ur d-yewwi ara ayen yelhan. Tagi d tamuɣli-w, aql-aɣ 10 snin-agi tura à peu près, 10 snin n professionnalisme, ur nwala ara ayen yelhan. Personnellement, ur walaɣ ara tiɣawsiwin yelhan, ama d les infrastructures, ama d lɛeqliya aussi. Semmeḥ-iyi, aql-aɣ nruḥ ar sujet nniḍen, semmeḥ-iyi direct. Ilaq, xaṭer, Muḥ Saɛid, ur nezmir ara ad nili des amateurs, ad nettxemmim s lɛeqliya n le professionnalisme, nekkni des amateurs-inna. Xaṭer ma terṣa, ma teẓẓa lɛeqliya-agi-nneɣ, l'amateurisme, neqqim kan l'amateurisme. Alamma d asga ad nizmir, ad neǧhid, ad nessiweḍ le professionnalisme. Le professionnalisme mačči s 32 trebbaɛ ara txedmeḍ le professionnalisme. Ad txedmeḍ s tmanya, ad txedmeḍ, semmeḥ-iyi, yeɛni, ma k-id-nniɣ yettɛawadeɣ, uqmac ad sujet ar wayeḍ. Muḥ Saɛid, tura, le professionnalisme-agi, ilaq-as tout d'abord lɛeqliya. Ilaq-as igad yellan di trebbaɛ, akken tebɣuḍ tili. Allô? Oui, oui, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, kemmel awal-ik. Ilaq tirebbaɛ. Ilaq wigad yeṭṭfen tirebbaɛ ad sɛun lɛeqliyat ireznen, iǧehden, ad sɛun un niveau intellectuel. Ad inin tura daɣen Ṛebbi, tura ɣef la société-agi, yal yiwen la société, yal yiwen la société. Xuya, tzemreḍ i kra, tzemreḍ i kra. Ya, axaṭer tura, a Muḥ Saɛid, tura 32 équipes, ad tdemandiḍ akk la société. Même les amateurs, ilaq fken la société. Des sociétés. Donc, nuɣal à le point de départ, ur nezmir ara ad nkemmel akka, ur nezmir ara ad nkemmel s lɛeqliyat-agi, twalaḍ les stades, acu les stades, amek llan lḥala les stades-nneɣ, mazal-iten, mazal les stades-nni n 65, 66, 68, mazal-it d winna, u la démographie tzad, c'est-à-dire, ma yella keččmen zik, di 20 août zik, keččmen 2000 à 3000 personnes, tura, yezmer ad yawi 20 000, yezmer ad yawi 30 000, c'est pas possible. Aql-aɣ, tesma ayen nesɛa, nekkat ɣef ayen nesɛa, nettḥadar ɣef ayen nesɛa, am nuɣal ayen akken nesɛa, nuɣal yerreẓ, yuɣal yeǧǧa-t lweqt. Am 5 juillet, un exemple. Semmeḥ-iyi a Muḥ Saɛid, beddleɣ-ak le sujet s wayeḍ. Maɛlic, maɛlic, ṣafi ya Ḥamid. Kemmel awal-ik. C'est-à-dire, nuɣal les stades-nni i nesɛa di 72, 5 juillet, twalaḍ yelli 72, nuɣal ayen akken i nesɛa, les stades-agi uɣalen dayen, axaṭer ad tẓewreḍ asebbaḍ, ad uɣalen isebbaḍen ad yeḥfu dayen. Ad twaliḍ les stades nniḍen, anda tmura tiǧiratin-nneɣ, amek les infrastructures, amek, ttawil-agi ilaq ad yili ubeddel, ilaq ad yili ubeddel, ilaq ad yili tmuɣli tajdiṭ, ama lbiru, ama d la fédération, ama d leqwanen, ama d la ligue, ama d, tma akk ayen yeɛni, ama d l'arbitrage aussi, ayen akk i d-icudden ɣer wayagi, ɣer, yeɛni ɣer ddabex uḍar. Ɣef la JSK contre CSC, ma est-ce que ad yili déclic, ur yettili ara, CSC, voilà, ma kan nettwali attan dans une akkagi. Cakini, le match sera très difficile, hein, très difficile, ilaq yeɛni bnadem tura. Mais je pense, ma yella un nul déjà, c'est équitable. Ma yella déjà un nul, atan c'est bon. Xaṭer vis-à-vis des problèmes i nettwali, tout ça, Evili d-iẓra ara, peut-être ur yufi ara iman-is, voilà, donc anda nniḍen ahat il a fait quand même ce qu'il a fait, mais di la JSK, voilà, ur yufi ara yeɛni. Ça n'a pas marché. Donc, ça n'a pas marché. Et j'espère que akka, d'ici le mercato-agi ad yili, ncallah, ubeddel, ad yili de nouveaux recrutements peut-être, ad d-fken lḥaǧa yelhan i la JSK. Ncallah. Voilà, smeḥ-iyi, ɛeṭṭleɣ fell-ak a Muḥ. Tanemmirt-ik. Ɛeṭṭleɣ fell-ak aṭas ahat. Xaṭi, ulac fell-as, ulac fell-as. Ad ǧǧeɣ imsefliden nniḍen ad d-mmeslayen ula d nitni. Ncallah, tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant a Muḥ Saɛid. Merci. Ar tikkelt nniḍen. Aya, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt. Akka ihi, Ḥamid, salut. I d-yewwin awal ɣef la JSK, ɣef l'environnement en général, ama d le professionnalisme, ama d les stades, ama d vraiment un tableau général. Tanemmirt-ik a Ḥamid, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tekim, aql-aɣ dagi srid, mazal ad nernu kra yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, waqila d Ɛli. Ɛli, Ɛli i d-yessawalen. Ɛli, azul Ɛli. Allô? Azul Ɛli, ça va? Azul Ɛli Muḥ, ça va, kunwi ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek akkit? Ça va, wallah, ça va, lḥemdullah. D ageffur dagini, ccetwa. Ah, ageffur toute la journée. Wallah, iḍelli waqila ǧwayeh n 3 n ṣṣbeḥ, ur yeḥbis ara akk. Tura, d taḥemmalt n lexrif. Kunwi au moins llan wemkan anda leḥḥun waman, ur ttawin ara kullec, ur ttgellayen ara. Wa yella, ah, xaṭi, yella, yella umkan dagi. Ttbanen les gabions et tout ça, leḥḥun waman. Nekkni dagi ad gren yiwen umkan, ad hudden iberdan, ad awin kullec, mbeɛd ad yuɣal d asif. Iberdan ttuɣalen d isaffen. Ah oui, dinna ma yewwet ugeffur, franchement, ad tagadeḍ. Ah, ad tagadeḍ. Ilindi waqila lliɣ dinna di tmurt. Franchement, la région Mikla, la ville de Mikla, tzemreḍ ad telḥuḍ deg waman. D iḥmayen, d asif. Wa ad d-akmen, ad ṣubben akk wid yemsawen, ḥader iman-ik. Surtout ma tṛuḥeḍ, ad tagadeḍ, ad tagadeḍ. Ad tagadeḍ, bien sûr, c'est pas facile, surtout ma ɛummen waman akini, ssix, yettili ssix deg ubrid, yettili, dagi, dagi i k-d-iniɣ, dagi pour leḥwayeǧ-agi, ça va, c'est la sécurité, dagini, dagi ɛemmi Muḥ. C'est la loi. 6 mois, 6 mois obligé à nettoyer les caveaux, les gabions, les égouts, tout ça, obligé à nettoyer 6 mois. 6 mois, la période-agi, par exemple, ma ifak unebdu, juste ma yekcem akken septembre, ad d-tafeḍ fetḥen akk tinatin, les regards, ad ten-nettoyin avec camion, ad yettma, ad jebden kullec, ma ayen yellan akk daxel ad t-id-jebden. Ttheggin-as i ccetwa, yettma, mačči am dinna. Dagi, c'est une période, chaque 6 mois, après, diɣen akit 6 mois, imi tfak ccetwa, diɣ ad ɛeddin, diɣ ad contrôlin, diɣen akit. Voilà, dagini, ttilin les orages. Xas deg unebdu, ttilin les orages. Chaque 6 mois, nettoyer. Par exemple, dans le quartier, ma glen akka waman ad ttréclamiḍ, la société i yeṭṭfen le truc-nni en charge, ad tesɛu une amende. Parce que c'est des sociétés. Ça veut dire, lmudda ɛeddan ara di le délai n 6 mois, sɛan une amende. Mais nekkni dinna, franchement, ma teḍra-d lḥaǧa, après, ad nexdem, ma teḍra-d un accident lebɛid, neɣ, voilà, après, ad nexdem f lḥaǧa-nni, ilaq ad tt-nexdem, ilaq, tma ma d aya, c'est trop tard. Akka, inchallah. Smeḥ-iyi kan, Ali, dqiqa kan. Walaɣ dihin Kamal Uqasi yenna-d le son, on entend mal. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-d mliḥ, neɣ xaṭi, atan vérifier kan akka. Keččini meqbel akka k-d-siwleɣ, selleɣ-ak-d mliḥ. Donc, ma yella xeẓrewt, muqel Kamal, Kamal Uqasi i d-ixedmen message dihina, yenna-d on entend mal Monsieur Muḥ, voilà. Xeẓr kan ma yeqqel le son. Ara jid lqaɛda. Voilà. Akkagi. Un, deux, un, deux. J'espère tura akkagi yeqqel-d ṣṣut akken ilaq. Voilà. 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 Le son est très bien, i d-yenna Brahim Roumi. Donc, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik a Ɛli. Oui, déjà, kif qbel ki siwleɣ, selleɣ-ak-in bien, yeɛni, ẓer akka tura balak. Voilà. Nniɣ-ak-id, ncallah, ncallah, tamurt-nneɣ ad tuɣal ad tqeɛɛed, ad tuɣal, ncallah. Ad tuɣal lecɣal. Absolument. Mačči akka kan ad teqqim, ncallah. Il y a l'espoir, quoi. Ncallah, d ayen i nettmenni. Ad nuɣal ar le sport, ad nuɣal ar l'équipe nationale, iḍelli xedmen un bon match, yeɛni, oui, très bon match. Rebḥen une équipe classée 9e du classement. C'est une équipe teǧhed mliḥ. Oui. Franchement, ternuḍ ɣer Brésil, i merra les grandes équipes-nni, ad ternuḍ. Absolument. Ḥaǧa lɛali, yeɛni, c'est un bon travail i ixeddem Belmadi. Parce que c'est Belmadi, ad d-nini c'est Belmadi. Parce que les joueurs-agi llan meqbel, la fédération tella meqbel, donc 10 wagguren kan, ibeddel ccɣel, donc ad d-nini Belmadi. Ccɣel-agi ad d-nini Belmadi. Ça veut dire d netta i ixedmen akked le déclic nécessaire bac ufan-d iman-nsen les joueurs-agi. Ah oui, bien. Écoute, avant Mahrez, yettmarki les buts. Deg wasmi d-iruḥ Belmadi, imarki sept buts. Avec Belmadi kan. En tout, deg wasmi i l'équipe nationale, yesɛa sept buts. Depuis 2014, yesɛa sept buts, armi d asmi d-iruḥ Belmadi. Deg wasmi d-iruḥ Belmadi ar tura, yettmarki sept buts. Yuɣal yelɛeb amek i yelɛeb di le club. Ça veut dire, il a changé. Il a changé, tsemma Belmadi, ccɣel un joueur, ur yesɛi ara amkan-is, ur yesɛi ara amkan-is. Zik, par exemple, ad ak-d-iniɣ Brahimi, dans sa tête, ad iruḥ ad yelɛeb, ur yettɣimi ara remplaçant. Et maintenant, il est remplaçant. Oui. Yettma même Mahrez demain, ma yessexṣer-it, il est remplaçant. Ad d-yessekcem wayeḍ, ad yelɛeb. Yettma ixeddem lxedma lɛali, j'espère ad ikemmel. Ad ikemmel, ad t-ǧǧen ad ikemmel, ad t-ǧǧen ad ixdem, voilà. D yiwen i yessnen le football algérien, yessen l'équipe nationale, yessen les immigrés-agi i d-yettruḥun syagi leɛben dinna. Donc, il est au milieu, quoi. Absolument. Netta i ilaqen, ufan-d win ilaqen i l'équipe nationale. Absolument. Ma la JSK, donc, la JSK, la JSK, i d-yella ṣṣeḥ. CSC yuɛer, yuɛer ad d-terbeḥ. Agi neɣ ma terbeḥ di CSC, c'est un accident. Oui. Parce que CSC, c'est une grande équipe, CSC. Faut pas, tu vois, les problèmes qu'il y a avec le changement et tout ça. Oui. Donc, tura, je pense, CSC est stable parce que pour un nouveau manager suisse, un ancien, il a vu, à la JSK, manager, c'est Medjoudj waqila. Oui. Donc, yella winna, yella Suisse, l'ancien journaliste suisse, tu vois, Suisse, qui yella yid-s, donc, ad xedmen kif kif. Yezmer, yuɛer, yuɛer, parce que yella ṣṣeḥ la JSK, franchement, la wid i k-yeqqaren Velud, Velud cwiya, neɣ lḥaǧa, non, c'est pas l'entraîneur. Oui. JSK, c'est pas l'entraîneur. Mačči d l'entraîneur ad tt-yeṭṭfen, neɣ la JSK ur tesɛi ara les joueurs. Actuellement, ur tesɛi ara les joueurs. Ulac. Sɛan waḥed, deux, trois joueurs, yeɛni, valables. Ma blessin widak, atni, nwa-ten les matchs-agi blessin, ulac wa imarkin, ulac wa imarkin, ulac wa ileɛben. Iblessi Ḥemrun i l'attaque, dɣa temmut l'attaque. Ad iblessi win nniḍen, milieu, dɣa yemmut milieu. Donc, ur sɛan ara les joueurs. Après, il faut pas critiquer Velud, yezmer ad iwet, ad yessefqes yiwen ufettus. Axaṭer parce que un entraîneur, a ɛemmi Muḥ, un entraîneur, ma k-yini awi-d les joueurs i ilaqen, k-yini awi-d les joueurs-agi, les joueurs-agi, les joueurs-agi, ma teqqareḍ les joueurs, mais ur d-yewwi ara, d la faute de l'entraîneur, ça veut dire, de l'entraîneur. Mais daɣen, akken ma k-d-yini xuṣṣen-iyi trois joueurs, xuṣṣen-iyi quatre joueurs. Après, le président ak-yini xaṭi, ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen, ad d-nesɛi les joueurs, ad d-nesɛi wihin, ad d-nesɛi wihin. Donc après, tzemreḍ ad tcritikiḍ demain à l'entraîneur. Donc, l'entraîneur, à la conférence de presse, i t-id-yini, nekk xuṣṣen deux, trois joueurs, des grands joueurs, mačči des joueurs kan. Ilaq ad ifen wigi yesɛa akka kini. Din après ma yeɣleḍ, nezmer ad t-ncritiqui. Mais après, le président, ma s-d-yewwi ara deux, trois joueurs i yeḥwaǧ netta. Ma s-d-yessali d wid imecṭaḥ, ur nezmir ara ad s-nini, ur nezmir ad t-ncritiqui parce que c'est un entraîneur, yesɛa l'expérience. Donc, ɛla ḥsab keččini, le match i d-iteddun contre Constantine, yezmer JSK ad texṣer. Ma tella CSC en forme, ad texṣer JSK officiel. Mbeɛd ma texṣer, d acu les conséquences? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wagi nerǧa-t, wagi nerǧa-t, akk les supporters n JSK rǧan. C'est-à-dire, qwant lexsarat, mbeɛd, est-ce que ça peut créer une crise i la JSK? Ẓid a ɛemmi Muḥ, aseggas-agi nmuɣal-d akk les équipes ǧehdent, ad nettwali Muludya teǧhed, CRB teǧhed, ma tuɣal-d CSC en forme, ma tuɣal-d Sṭif en forme, ad d-tuɣal akk les équipes-agi timeqqranin en forme, i yesɛan des bons joueurs en forme, ad nexṣer akk yid-sent, parce que teqqar, ur nesɛi ara les joueurs, ur nesɛi ara l'équipe. Ilindi, meḥsub aṭas i yeqqaren demain, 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 ilindi, il est faible championnat. Daɣ ad d-nini, daɣ ad d-nini, il est faible championnat, ilindi. Ilindi, l'USMA texṣer six matchs, ulac tin tt-id-iqeḍɛen. Six matchs i texṣer, à la fin-nni. U yiwet ur tt-tdubli ara, teqḍeɛ-itt JSK, tewwi-as un point d'avance l'USMA. Texṣer six matchs l'USMA, texṣer akk les derbys-ines. Paradou, CRB, Muludya, texṣer akk les derbys-ines, yiwet ur tt-id-teqḍeɛ ara. Ça veut dire, il est faible le championnat ilindi. Ilindi daɣen, bac ten-iǧehden. Tidi kun rrbeḥ, la tout en crise. Après, di aseggas-agi, di c'est pareil. Aseggas-agi, meḥsub-ik, aseggas-agi, ur d-newwi ara les joueurs, yeɛni, meḥsub-ik, ur d-newwi ara les joueurs, yeɛni, ifan awi le titre. Xaṭer parce que ma txemmeḍ, ma tawiḍ le titre. Twaliḍ dagi PSG. Ad tesɛu des grands joueurs, bac ad awin la Ligue des Champions. Ur terruysi ara s les grands joueurs, ad rnun wiyiḍ, ttma rnun bac akken ad awin la Ligue des Champions, ttma rnun-d les joueurs. Wwin-d Neymar, wa Neymar ur yerruysi ara la Ligue des Champions-agi, bɣan ad d-awin Messi, bɣan ad d-awin Ronaldo bac akken ad awin la Ligue des Champions. Ttma bac ad tawiḍ le titre, ilaq ad d-tawiḍ des joueurs, ad d-tawiḍ un joueur ad k-d-yefken un plus. Mačči un joueur ad d-tawiḍ yesɛa le niveau n widak i tesɛiḍ akken. Non, nniɣ-as nekkini d acu yettxewwifen surtout, c'est que les équipes i d wi mazal ad tleɛb yid-sent JSK, c'est des gros calibres akken ma llan. D acu i d-nniɣ? MCO, l'USMA, Lmuludya n Lezzayer, y compris CSC, tini d-mazal ad tleɛb yid-sent, ǧehdent, ǧehdent, enfin, s yisem, c'est des gros calibres. Tura, ur neẓri, hein? D acu, meḥsub-ik, nesɛa une chance, les grands calibres, am Muludya, am l'USMA, le premier tour-agi ad nleɛb ɣur-sen. Donc, ɣur-sen, zemren ad géren le match, un match nul, zemren ad qqimen en défense, ur teqqar ad rebḥen, zemren ad géren les matchs. Mais pour les retours, après, JSK ilaq ara ad teqqim akka kini, xaṭer parce que ma teqqim akka kini avec, ay d-tiniḍ ad nesɛi les joueurs, nesɛi les joueurs, nesɛi les jeunes. Ur tezmireḍ ara un club comme JSK, ay d-tiniḍ ṣṣeḥ. C'est une grande équipe parce que akk les supporters n JSK, nekkini, par exemple, ça fait mal, ma sliɣ texṣer un match contre Chlef, i d-yeqqar Jumbo Jet texṣer déjà contre Chlef. Jumbo Jet ad texṣer contre Chlef, ad d-terbeḥ anda nniḍen. Même texṣer i Chlef, texṣer, mais par accident, balak i texṣer, mais balak, je sais pas. Mais Chlef, nekkini cfiɣ, d ɛemmi Muḥ meẓẓiyeɣ, lliɣ d baba ɣer stade, lliɣ d amek truḥ, i Tizi Uzzu txemmas match nul, Chlef. L'image akk i sɛiɣ, asmi meẓẓiyeɣ ruḥ akka ɣer stade, wiyaḍ JSK Chlef, txemmas 1-1 i JSK i Tizi Uzzu. Ça veut dire zik teǧhed Chlef, zik teǧhed Chlef, mais après, mačči dɣa mi texṣer Jumbo Jet, l'époque-nni, aseggas-agi Chlef, aseggas-agi dduli. Wwin-d les joueurs, ur d-wwin ara les joueurs. Wwin-d les joueurs i d-ssulin ula d nutni. D imecṭaḥ i d-ssulin. En plus, win iruḥen ad d-agem dinna. Ugment-d akk dinna. Ugment-d akk aman isemmaḍen dinna, les équipes. Nekkni fkan-aɣ-d aman iḥman. Voilà. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tanemmirt, ilaq, ɛemmi Muḥ, bac akken ad telḥu JSK. Même ad yekkes akk lmacakil, ad yekkes akk, ad kksen akk urfan, akk les supporters. Ilaq ad d-yawi waḥed deux, trois joueurs, i s-d-yenna Zilid, ad ten-id-yawi. Aller-retour, ncallah, ad nuɣal, axaṭer parce que championnat mazal, ça fait cinq matchs, six matchs i iɛeddan. Ncallah, ad telḥu, ilaq ad yawi les joueurs. Ilaq ara as-yeqqar kan ad nsalay les joueurs, parce que JSK, c'est un club de titre. Nettraǧu toujours, aql-aɣ même di lɣerba. Nettraǧu ad terbeḥ, nettraǧu ad nefreḥ, parce que nuɣ tannumi terbeḥ JSK, mačči d l'équipe i d-yesɛan les joueurs, i yettṛebbin les joueurs, ad ten-teznuzuy, ad tebnu les joueurs, ad ten-teznuzuy. JSK tettawi-d, tessalay-d les joueurs, ternu-d les joueurs de grand calibre, bac akken ad terbeḥ akk les équipes-agi, nekkni nḥemmel ad terbeḥ akk les équipes-agi, nuɣ tannumi, voilà, c'est comme ça. Voilà, tanemmirt, Ɛemmi Muḥ. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tanemmirt, sslam d ameqqran akk ar dinna ar tmurt n Leqbayel. Tanemmirt. Merci beaucoup, merci Ɛli. Voilà, tanemmirt-ik, voilà. Newweḍ-d ar lḥaqiqa, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini, nexdem ssaɛa, nniɣ-awen ur nettɛeṭṭil ara. Newweḍ-d, newwi-d l'essentiel. Ad nuɣal azekka, ma tebɣam ad d-teǧǧem yid-neɣ. Ass-agi dayen, neqqel-d kan pour marquer l'actualité s tedwilt-akini. Ad nuɣal azekka, ma tebɣam ad d-teǧǧem yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-nawi toujours le même sujet. Ma tebɣam ad d-teǧǧem di tedwilt-agi, ad tfakit kan balak le chat en direct-ina, llan wid i d-yewwin awal, gar-asen Ɣilas, Ɣilas. Yenna-k la JSK perdra encore si on renforce pas tous les postes avec des joueurs aguerris, Velud il est faible, perte Dumas, Djerrad, Naɛlija, xsara. Umbeɛd yella Kamal Ḥebbas, yenna-k c'est pas un accident de gagner à Constantine, tout est possible dans le football. Kamal Uqasi, dima, yenna-k Monsieur Ali, je ne suis, Ali i d-isawlen uqbel, Monsieur Ali, je ne suis pas d'accord. Madjer, dès qu'il a quitté l'équipe nationale, il sera dans une grande crise. On a tous vu le résultat. Par un coup, la JSK, il va revenir en force, c'est sûr. Tanemmirt-nwen i kunwi i d-yekkan yid-neɣ, surfet-iyi ma yella ass-agi negzem, neqqel-d, ḥaqiqa, c'est une émission en catastrophe, parce que weɛdeɣ ṣṣbeḥ-agi di srid i d-xedmeɣ belli ass-agi ad d-tili tedwilt, aql-aɣ neqqel-d azekka ad nili dans de meilleures conditions, anda nezmer ad nṭewwel, ad d-nesɛeddi même tuɣac, kra n tezlatin. Wali l'actualité ar wanda tessaweḍ. Tanemmirt-nwen i kunwi d-yekkan yid-neɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, Rebbi ar tufat.